¿Alguna vez sentiste que cada piedra que colocabas podría ser la última que sostenías? El silencio en esta aldea tenía un peso diferente, una promesa fría que se agarraba a tu espina antes que el primer rayo de sol se filtrara por el horizonte pálido del invierno japonés. Había una quietud pesada que envolvía el valle, rota solo por el eco distante y cadencioso de los martillos. Tú estabas allí, bajo el manto de un amanecer que apenas había despertado, con las manos endurecidas y la espalda dolorida por días idénticos, repitiendo el ritual antiguo de construir un castillo que en realidad parecía una condena. Sentiste el frío de la piedra bajo tus manos callosas mientras removías la mezcla húmeda de barro y arena. El olor terroso se filtraba en tus fosas nasales, húmedo y áspero. El pálido azul del cielo invernal cubría el mundo como un vestido descolorido, y tus dedos temblaban ligeramente al rozar la áspera superficie de cada bloque. El sonido de los martillos retumbaba aún lejos, cada golpe un latido lento en el pecho del valle. Observaste la textura del tejido en tus mangas, desgastado y rígido, rozando tu piel con una aspereza casi constante que te recordaba que no había espacio para errores en este trabajo. Si hoy un mensaje sin respuesta te pone nervioso, imaginaste que aquí, en este lugar y tiempo, un solo error podría costarte la vida. Volviste a revisar la unión de dos piedras con la meticulosidad de quien danza una coreografía lenta y silenciosa, una repetición incesante que mantenía el castillo firme y a ti con vida. El barro se deslizaba entre tus manos una y otra vez. Ajustabas, volvías a ajustar, consciente de que el más mínimo desprendimiento de esa muralla podía significar tu desaparición silenciosa. Tu respiración era pausada pero profunda, el aire frío penetrando tus pulmones mientras tus ojos se alzaban hacia el andamio tambaleante. El mundo parecía contener la respiración contigo y cada movimiento era un acto meditado, una batalla silenciosa contra la fatiga y el miedo callado. Percibiste entonces el súbito silencio que cayó sobre el valle, un abandono abrupto del ruido familiar. Los martillos cesaron y el eco se desvaneció como un suspiro que nunca se pronunció. Te giraste lentamente y recibiste entre la niebla baja la mirada seria y preocupada de un supervisor que cruzó contigo, un aviso sin palabras que hizo más pesado el aire que respirabas. Oye, antes que Morfeo te atrape por completo, asegúrate de que estás suscrito, para algunos. El botón desapareció y no quiero que pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde nos escuchas y qué hora es allá? Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. ¿Sentiste cómo el peso de aquel silencio parecía gravitar sobre ti con una insistencia lenta, casi palpable? Te encontrabas inmerso en la bruma tenue que crecía con el avance del día. La niebla como un velo que apenas empezaba a disiparse mientras tus dedos volvían a tantear la superficie irregular de la piedra, buscando imperfecciones y hallando solo el frío constante que parecía absorber la humedad helada del invierno. El aire seguía siendo escaso, filtrado con la fragancia profunda de la tierra mojada, mezclada con ese olor tenue a humo lejano que parecía flotar disperso, como un suspiro escapado de alguna casa oscura, inalcanzable. Cada palpitar de tus manos contra el muro era una confirmación silenciosa de que estabas allí,
que ese instante se extendía más allá de la fatiga impresa en tus músculos. Alzaste la mirada hacia el cielo, que aunque pálido, comenzaba a cargar con una luz blanquecina, diluida, sobre la vasta planicie del valle dormido. Tus ojos siguieron el contorno errático del andamio, esa estructura que se movía imperceptiblemente, como si respirara por sí sola, un susurro mecánico acompañando tus movimientos lentos y medidos. Una brisa sutil se coló por entre las grietas, rozando tu piel con un tacto helado, casi punzante. Percibiste en ese momento la textura rasposa de tu camisa bajo la capa gastada de la chaqueta, el roce constante que, aunque áspero, era familiar y extraño al mismo tiempo. Te detuviste por un instante, dejando que el frío se arremolinara en tus pulmones, llenando cada rincón con un aire cortante que parecía hacer eco en el silencio opresivo. No había espacio para apresuramientos. Cada movimiento debía ser un poema sereno de precisión. La humedad tenue se posaba sobre la piedra, como un beso fugaz, frío pero vital. En tu mente, la duda rondaba como un fantasma mínimo. ¿Y si aquella piedra no estuviera bien ajustada? Pero no había espacio para errores, y tus manos respondían impulsadas por aquella necesidad silenciosa y ancestral, ajustando el barro entre las grietas, presionando con cuidado el borde áspero. Repetiste ese movimiento una y otra vez. La monotonía de la tarea te envolvía en una especie de trance, donde cada gesto parecía a la vez una condena y un acto de resistencia. La quietud del valle se mantenía firme, solo rota por el crujido lejano de una tabla bajo el peso de un paso vacilante. Un sonido que te estremeció apenas, recordándote que a pesar del momento, no estabas únicamente contigo mismo. La sombra del supervisor, aquellos ojos serios que cruzaron contigo antes, resonaban todavía en tu conciencia. Un aviso mudo que podía sentirse como un susurro de amenaza tangente. El aire se hizo más denso, como si la atmósfera misma quisiera detener el tiempo, aprisionarte en esta calma tensa, donde cada segundo se multiplicaba. Decidiste entonces avanzar un poco más, con pasos que se sentían marcados por la conciencia plena de un precipicio invisible próximo. El tacto de tus botas sobre la tierra compacta resonaba atenuado. El crujido de hojas secas, mezcla de resistencia y fragilidad. El viento se enroscaba entre las ramas desnudas con un rumor interminable, y aquel susurro se hacía parte de tu respiración rítmica, dominio absoluto del instante. Te acercaste a una sección del muro donde el barro parecía más reseco, una sombra dentro de la monotonía grisácea que te obligó a detenerte y usar más fuerza para remover la mezcla que con insistencia implacable había comenzado a desprenderse. Tus dedos encontraron la textura blanda, mezcla de tierra y piedra, que parecía casi viva en su resistencia. Trabajaste con paciencia, con la certeza de que ese pequeño espacio podría terminar por romper la delgada armonía que mantenía el castillo firme, mientras tus manos realizaban la tarea repetitiva. La luz del sol trepó un poco más en el cielo, dispersando tenues rayos que jugaban con los matices apagados de las piedras y el barro, creando destellos pálidos como suspiros de esperanza que se colaban en la pesadez del día. Esa luz te acarició el rostro con un viento más tibio, tan sutil como un recuerdo olvidado, y por un instante tu cuerpo se permitió respirar un poco más ligero, aceptando la tregua momentánea. A lo lejos, un débil tintineo emergió entre el rumor del viento, un sonido apenas perceptible, pero diferente a los conocidos ecos del valle. Pausaste tu movimiento, tus ojos explorando el horizonte difuso.
esa línea ondeante entre el suelo y el cielo, donde el aire parecía vibrar con un secreto no revelado. No hubo paso ni voz, solo una sensación creciente que se instaló en tu piel, como un estremecimiento tenue, casi imperceptible, pero persistente. Sabías que cada movimiento ahora tendría un peso distinto. La gravedad invisible de aquel instante crecía con lentitud, como el eu constante de una tormenta que se prepara lejos, oculta tras montañas que aún no se revelan. Volviste a revisar la unión de las piedras, meticuloso, la repetición, un ritual para mantener los temores a raya. El barro húmedo se deslizaba entre tus dedos, y el aroma terroso te anclaba al presente, un presente pesado, marcado por la constante posibilidad de un cambio que aún no se atrevía a mostrarse. El valle, envuelto en sombras alargadas y en un aire más pesado que momentos antes, pareció contener el aliento contigo, y justo cuando levantaste la vista para continuar, un movimiento sutil, un temblor apenas perceptible, recorrió el andamio. No fue ruido, ni viento, ni suelo. Fue algo más allá de lo tangible, una vibración muda que se coló por tus venas, una promesa no dicha que hizo que tus dedos se tensaran sobre la piedra, que tu pecho se apretara en un eco profundo. El día seguía su curso, imperceptible, como si nada hubiera cambiado. Pero tú sabías que algo acababa de despertarse. Al girar lentamente para encarar el sonido, vistes solo por un instante una sombra que parecía surgir desde la niebla cercana, una figura efímera entre el velo gris del valle, como si el castillo no solo cobrase vida bajo tus manos, sino que también albergara secretos aún por descubrir. La sombra que viste entre la niebla no era sino un eco fugitivo, un suspiro distante que se deslizaba entre las capas solapadas del aire helado que abrazaba el valle. El frío se acentuó con esa aparición fantasmagórica, una caricia helada que penetró hasta los huesos, haciendo que tus músculos se tensaran sin querer, sin que hubiera peligro concreto a la vista. El castillo silencioso parecía respirar contigo, una estructura que no solo contenía piedra y barro, sino también silencios densos y la presencia invisible de lo que aún no se atrevía a mostrarse. Tus manos se aferraron con más fuerza al borde áspero de la piedra, esa textura que ya conocías íntimamente, casi como una extensión de ti mismo. Sostenías la mezcolanza húmeda que rellenaba las grietas con una paciencia infinita y un cuidado casi reverencial, consciente de que cada imperfección podía significar el desmoronamiento de más que un muro. Implicaba el equilibrio precario entre la estabilidad y la caída. El viento volvió a susurrar entre las ramas desnudas, llevando consigo aromas a madera quemada, tenue y resguardada, como un secreto susurrado a la tierra fría. Avanzaste entonces, cada paso firme pero medido, el peso de tus botas hundiéndose ligeramente en la tierra húmeda y compactada que crujía con un sonido ahogado, un ritmo casi musical que acompañaba tu lento andar. A tu alrededor, la niebla se disipaba con parsimonia, revelando formas y texturas con lentitud casi dolorosa, como si el día mismo se resistiera a despertar por completo. Puntas de ramas secas rompían el horizonte grisáceo, y el cielo intacto pintaba una paleta apagada de blancos y grises, dando a la escena un aire espectral que se clavaba en tus nervios. Te detuviste frente a una sección del muro donde la piedra parecía moverse con un pulso leve, una vibración sutil y apenas perceptible
que ponía en alerta tus sentidos agudizados por horas de vigilancia silenciosa. La humedad en el barro parecía aumentar, volviendo la superficie aún más resbaladiza y difícil de trabajar. Tus dedos comenzaron un ritual meticuloso, deslizando la mezcla, repasando cada fragmento con la lentitud de un artesano que teme despertar a un fantasma. Presionabas, retirabas y reajustabas el barro una y otra vez, en una coreografía hipnótica que marcaba el tiempo con precisión casi obsesiva. El aire se volvió más denso, el frío menos punzante, como si una nube invisible presionara suavemente tus pulmones, invitándote a respirar con mayor conciencia y calma. Cerraste los ojos por un momento, tratando de centrarte en los detalles más mínimos, el olor terroso y húmedo que ascendía desde las piedras, el susurro lejano del viento atravesando las hojas secas, el contacto áspero del tejido de tu camisa contra la piel expuesta en el cuello. Todo ello formaba una sinfonía tenue que amortiguaba el peso de la incertidumbre y el peligro desde algún lugar oculto en el valle. Cuando abriste los ojos, viste cómo la luz se filtraba con más intensidad a través de la niebla, dibujando sombras alargadas que abrazaban la superficie del muro, creando un efecto de capas y profundidades que parecía cobrar vida bajo el sol matutino. Esa combinación delicada de luz y sombra te permitió distinguir mejor los detalles de la piedra, las pequeñas grietas y las imperfecciones ocultas que requerían tu atención paciente. Lentamente, con movimientos suaves y precisos, comenzaste a aplicar con más cuidado la mezcla, hundiendo los dedos en el barro, apisonando con mimo, buscando una unión que resistiera la prueba del tiempo y el peso invisible que ya sentías aumentando alrededor. A lo lejos, un murmullo apenas audible emergió del valle, un sonido sin forma que parecía atravesar la niebla, difuso y se convertía casi en un eco de tus propios latidos, el crujir de ramas desprendiéndose, el temblor tenue del suelo bajo un paso distante, y algo más, un silbido leve que quedaba suspendido en el aire sin ofrecer explicación. Te quedaste quieto, absorbiendo cada detalle con la intención de descifrar la calma que precede a la tormenta, un silencio cargado, una frontera invisible entre el día que conoces y aquello que se aproxima. Volviste tu atención al muro, a esa unión frágil que mantenías en equilibrio. La repetición de tus gestos se volvió un mantra silencioso, una resistencia callada contra el miedo disperso que amenazaba con expandirse entre la bruma. La mezcla húmeda parecía sentarse bajo tus dedos, aferrándose a la piedra con una dulzura inesperada, como si la propia tierra valorara tu empeño y respondiera con calma contenida. Tus músculos empezaron a relajarse ligeramente ante esa respuesta, pero el aire pesado y la sombra fugaz permanecían, prisioneros aún en la periferia de tu visión. De repente, un chasquido seco resonó muy cerca, seguido por el leve tamborileo que se extendió como un pulso lento a lo largo del andamio al cual estabas aferrado. Un escalofrío corrió por tu espalda cuando la estructura se estremeció por una fracción de segundo, como si el castillo mismo llorara un aviso muda y urgente. Respiraste profundamente, sintiendo al instante el frío que regresaba a tus pulmones, mientras tus ojos escudriñaban la neblina que oscilaba en torno a ti, buscando aquella sombra que ahora parecía saber tu nombre sin pronunciarlo. Tus pasos se volvieron más lentos,
conscientes del momento preciso en que avanzas y de cuándo conviene quedarse inmóvil. La brisa acarició tu mejilla con una suavidad inquietante, y el murmullo se convirtió en una canción fría que llenaba el valle, lanzando una promesa envuelta en misterio y calma inquietante. Sopesaste la última piedra en tu mano, su peso tranquilo y su textura fría, y la depositaste con cuidado, dejando que el barro se acomodara, consolidando una nueva pieza en la muralla que contenía más que resistencia, portaba en sí la voluntad de seguir adelante. Te giraste entonces entre la niebla creciente, y viste una vez más aquella figura desvaneciéndose, un gesto fugaz que parecía compactar la verdad indescifrable de ese valle y el castillo en construcción. Sabías que no estabas solo, aunque el silencio absoluto lo quisiera aparentar. Mientras la luz menguaba y las sombras se estiraban largas como dedos que buscan tocar sin tocar, sentiste con claridad que el siguiente paso, esa decisión imprecisa y vital, estaba justo delante de ti, esperando pacientemente que te atrevieras a descubrirlo. La neblina seguía abrazando el valle con sus dedos húmedos, tiñendo el aire de una textura difusa que se colaba entre cada grieta del andamio. Tus manos, aún aferradas a la fría piedra, sentían cómo el frío penetraba hasta lo más profundo de su fibra, como un suspiro helado que se negaba a abandonarte. El castillo que construías no era solo una estructura, era un latido silencioso, un testigo muda de tu esfuerzo que parecía respirar junto a ti. Movías la mezcla húmeda entre las manos, cada vez con más lentitud, como si en ese acto simple se concentrara toda la fragilidad de tu existencia. El murmullo del viento se hacía cada vez más persistente, serpenteando a través de las ramas desnudas que se agitaban con una cadencia irregular, casi melancólica. Percibiste la textura áspera de la tierra bajo tus botas, un suelo que crujía y se deformaba con cada pisada, peligroso y bello al mismo tiempo. Avanzabas cuidadosamente, un paso después del otro, con una conciencia tensa que se filtraba en cada músculo y nervio. Sabías que un solo error podía no solo derrumbar la pared, sino también tu historia. Cada respiración era un intento por anclarte a la realidad, aunque todo en torno a ti pareciera desvanecerse en un suspiro. El andamio se movió ligeramente mientras te apoyabas, un temblor sutil que sintió como un susurro lejano de advertencia. Los tablones crujieron bajo tu peso, cada sonido amplificado en ese silencio espeso que envolvía el valle. Encontraste un punto en la pared donde el barro había comenzado a secarse, la superficie agrietándose con la dureza de un invierno implacable. Tus dedos se aferraron al borde de la mezcla y con paciencia infinita la removiste lentamente, presionando de nuevo la unión para garantizar que no hubiese fisuras. Era un ritual repetido, una danza callada entre tú y la piedra que parecía reclamar todo tu ser. Alzaste la vista y discerniste a lo lejos la luz blanquecina del sol matutino, filtrándose entre la bruma. Un haz suave iluminó las piedras, resaltando sus imperfecciones y reflejando sutiles destellos que parecían susurrar promesas olvidadas. Por un instante, esa luz cálida te acarició la cara, como un aliento tímido que te recordaba que la esperanza, aunque tenue, aún persistía. Inspiraste lentamente, dejando que esa tregua momentánea llenara tus pulmones con un aire menos cortante, un descanso efímero en medio del rigor de la tarea. Pero la calma no era total. Notaste un cambio en el aire,
Una vibración mínima que se colaba por la piel, un estremecimiento que despertó todos tus sentidos. El silencio pareció encogerse, tornándose denso y expectante. Un sonido leve, un chasquido distante, hizo que tus músculos se tensaran inmediatamente. Giraste con lentitud, los ojos escudriñando la niebla en busca de la sombra que habías percibido antes, pero solo encontraste el vacío frío y el rumor de las hojas. El valle parecía contener la respiración, y tú, en medio de esa suspensión, sentiste que el tiempo se dilataba como un eco lejano. Te detuviste un momento, dejando que el silencio envolviera tus sentidos. El aire llevaba el aroma inconfundible de la madera quemada, esa fragancia tenue que se mezclaba con la humedad de la tierra y el frío persistente. Era un olor que parecía susurrar historias de antiguas hogueras, refugios efímeros. Entre la vastedad helada, con cuidado acariciaste la pared con la palma de tu mano, notando la fría aspereza de la piedra, el tacto áspero que a la vez te anclaba a la realidad. En ese contacto sentiste la historia viva del castillo, la memoria grabada en su textura y el peso de cada piedra asentada. Tus movimientos volvieron a ser lentos, deliberados. El ritual continuaba. Aplicar, ajustar, presionar. La monotonía de la tarea se fundía con el latido pausado de tu cuerpo, y cada gesto parecía una plegaria silenciosa para que la estructura resistiera, para que tú sobrevivieras. A lo lejos, el silbido del viento se tornó en un canto melancólico, un hilo de sonido que se entrelazaba con el crujir de las ramas y el susurro lejano del valle. Era una música tenue, hipnótica, que acompañaba tu meditación minuciosa. Al acercarte una vez más a la sección del muro más vulnerable, aquella sombra volvió a aparecer, casi imperceptible pero presente, un eco que se deslizaba entre la niebla como un secreto susurrado. Sentiste sin saber cómo que no estabas solo, como si la propia estructura respirara a tu lado, vigilando, esperando. Un estremecimiento recorrió tu espalda y la mezcla que sostenía se volvió pesada en tus manos, como si llevara dentro un peso invisible. Tus pasos sobre la tierra húmeda retumbaron suavemente, mezclándose con el latido sordo del castillo. Cada piedra colocada parecía un latido prolongado en el vasto cuerpo del valle. Con manos firmes pero cuidadosas, apoyaste la última piedra del día, observando cómo el barro se acomodaba lentamente, fundiéndose con la piedra vieja en una unión precaria pero determinada. El sol, ya un poco más alto, enviaba destellos pálidos que atravesaban la neblina difusa, dibujando sombras alargadas que envolvían el castillo y el valle en una atmósfera casi onírica. El aire se hizo menos frío, aunque el peso invisible persistía, como un suspiro contenido entre la tierra y el cielo. Sentiste el roce del viento en tu rostro, una caricia fría pero leve, y supiste que, aunque la labor continuaría, ese momento era el límite entre la paciencia y la incertidumbre. Cuando giraste para dar un paso atrás, entre la bruma, aquella figura efímera apareció una vez más, una silueta que se fundía con las sombras y que parecía contener la verdad intangible de aquel lugar. Paraste, con el corazón latiendo lento pero firme, consciente de que esa presencia no era un simple engaño. Algo se movía, lentamente, justo al borde de la realidad,
Y tú estabas más cerca de entenderlo de lo que habías estado jamás. La niebla se cerró de nuevo, engullendo la silueta y dejando tras de sí un silencio más profundo. Y en ese vacío creciente, una pregunta permanecía suspendida, pesada y clara. ¿Estabas preparado para enfrentar lo que esa sombra traería consigo? ¿O sería mejor dejar que la historia siguiera sin que tú la vieras? La niebla volvía a envolverte, sus dedos húmedos deslizándose con lentitud sobre cada piedra que tocabas. La figura espectral, efímera como el aliento del valle, se había desvanecido entre las brumas, pero su sombra parecía haber dejado una huella profunda en el aire helado que respirabas. Tu cuerpo, lento y consciente, respondía a cada detalle con la paciencia que el tiempo se había impuesto. El tacto rasposo de la piedra, la humedad fría del barro que se aferraba a tus manos, el aroma mezcla de tierra mojada y madera quemada que se escondía entre susurros lejanos. Tus dedos, endurecidos y cuidadosos, presionaban una vez más la delicada unión entre dos bloques, repitiendo el gesto con la calma de quien sabe que cada pequeño movimiento es un pacto con la supervivencia. El silencio no era vacío, sino un peso tangible que la brisa arrastraba consigo, un pacto no escrito que exigía respeto absoluto. Al levantar la mirada hacia el horizonte difuso, el sol parecía una mancha pálida, apenas perfilada entre la niebla, sus rayos diluidos y tímidos. El valle, envuelto en esa ausencia de sonido, era un personaje más en la escena, una presencia expectante que parecía contener la respiración contigo. El crujido leve de una tabla cercana rompió la quietud momentánea. Tus pasos, ahora más lentos y calculados, se adentraban entre las sombras que la mañana alumbraba con parsimonia. Sentiste la aspereza del suelo húmedo bajo tus botas, cada presión una afirmación silenciosa de tu voluntad. El andamio, aquel esqueleto tambaleante que sostenía tus temores y tu tarea, osciló apenas con el peso de tu cuerpo. Respiraste hondo, dejando que el aire frío llenara tus pulmones y que la atmósfera se anidara en cada fibra de tu ser. El sol ascendía con un ritmo inmutable, pero para ti el tiempo parecía dilatarse en una danza lenta, marcada por el latido contenido de cada acción. Tus manos retiraron con suavidad la mezcla reseca de barro, deshaciendo las grietas que amenazaban el equilibrio frágil del muro. Repetiste cada gesto con devoción, modificando la textura húmeda, volviendo a presionar, moldeando esa unión silenciosa. Aquella coreografía silenciosa, repetida tantas veces, se transformaba en una meditación de resistencia, donde la monotonía y la precisión se convertían en compañeras indispensables. El frío se anidaba en tu piel y la tela gastada de tu camisa rascaba suavemente contra tu cuello, recordándote la crudeza de la tarea, pero también te mantenía anclado, unido a ese presente inclemente y tangible. La luz matinal jugaba con las sombras de las piedras, dibujando formas efímeras que parecían envolver la estructura en un halo fantasmal. Entre los susurros del viento, escuchaste un murmullo distante, una voz sutil que parecía venir de las entrañas mismas del valle. El sonido no tenía forma ni dirección precisa, pero su presencia aumentó la tensión silenciosa que te habitaba. Te detuviste un momento, dejando que el frío invadiera tu cuerpo, observando el horizonte con la confianza medida de quien sabe que cada instante puede contener un secreto. Con una respiración pausada,
Retomaste el trabajo, ajustando una a una las piedras, recordando la promesa implícita en el peso de cada una. El barro se deslizaba entre tus dedos con un tacto húmedo, penetrante y áspero, como si guardara en sí la memoria de todas las lágrimas y sudores derramados. La neblina se transformaba en una cortina que oscilaba lentamente, filtrando la luz y los sonidos, suavizando la realidad en una escena que parecía suspendida entre la vigilia y el sueño. A lo lejos, el rumor del viento se mezclaba ahora con un crujir persistente, un eco sutil que te hizo mirar rápidamente hacia el andamio. La estructura vibró con una pequeña sacudida, apenas audible, pero suficiente para que tu cuerpo se tensara, el corazón marcando un tempo irregular y contenido. Aquel temblor parecía un latido extraño, un recordatorio silencioso de que el castillo no era solo piedra y barro, sino también la custodia de verdades ocultas y presencias invisibles. Contuviste el aliento, notando cómo el frío te abrazaba con mayor intensidad, clavando su punzante caricia en cada nervio. Frágil e imponente, la sombra apareció nuevamente al borde de tu visión, oscura y fugaz entre la evaporación de la neblina. Permaneció allí un instante, ajena y a la vez ineludible, como un guardián invisible vigilando cada detalle, cada gesto tuyo. El viento sopló con más fuerza, dispersando las hojas secas y llevando consigo el aroma tenue del humo lejano, una señal diluida de vida y temor coexistiendo en el mismo aire. El murmullo familiar del valle se tornó en un fino canto fúnebre, una mezcla de serenidad y advertencia que envolvía el instante. Con gravedad, tus pasos se volvieron aún más medidos. Cada movimiento, una oración silenciosa contra la fragilidad del equilibrio que mantenías. Reajustaste el barro con paciencia extrema, sintiendo su humedad cambiante como un pulso delicado entre tus dedos. El sol comenzó a filtrarse con más fuerza, dibujando líneas de luz que se deslizaron por la superficie áspera, otorgando al muro un brillo tenue, casi sagrado. La tensión en el aire se disipaba levemente, trayendo consigo un respiro momentáneo de esperanza, cálido y efímero. Al dar un paso atrás, sentiste que el valle te observaba, consciente de que la hora del cambio se acercaba sin prisa, pero sin pausa. La figura volvió a aparecer, allí donde se cruzaban la bruma y la luz, como una puerta entre mundos. Miraste fijamente, sabiendo que ese encuentro era un umbral invisible que podía decidir no solo la suerte del castillo, sino también tu destino. Y mientras tus ojos se aferraban a esa silueta suspendida en la neblina, un susurro frío se deslizó por el aire, una pregunta muda que trazó un camino inevitable en la bruma. ¿Estabas dispuesto a cruzar hacia aquello que esperabas y temías al mismo tiempo? La sombra, discreta pero constante, parecía deslizarse con el paso del día como un secreto que no se terminaba de revelar. Te quedaste inmóvil, la mirada fija en donde la neblina se espesaba, cada músculo tenso, sintiendo el frío incrustarse en la piel a través de la tela gastada de tu camisa. El castillo que construías respiraba contigo. Cada piedra asentada era un latido contenido en la inmensidad silenciosa del valle. El aire frío traía consigo un susurro súbito y apenas audible, una presencia intangible que te instaba a no apartar la vista. Tus manos, raídas por el esfuerzo repetido, volvieron a colocar la mezcla húmeda con la paciencia de quien sabe que cualquier error
puede ser fatal. De nuevo repasaste la unión entre las piedras, ajustando el barro con un cuidado minucioso, como si estuvieras amarrando un hilo invisible que sujetaba no solo el muro, sino también tu precaria estabilidad. El tiempo se doblaba alrededor de ti. Cada gesto era una coreografía lenta y silenciosa, un ritual que mantenía intacta la realidad diminuta en la que te movías. La aspereza fría de la piedra y la humedad terrosa del barro se convertían en un refugio seguro, un contacto tangible con lo que era cierto, mientras todo lo demás parecía susurrar incertidumbre. Elevaste la mirada hacia el cielo que comenzaba a despejarse, en largas franjas de azul desvaído. La neblina se disipaba poco a poco, revelando no solo el contorno irregular de las piedras desgastadas, sino también la textura del suelo húmedo, revuelto y profundo bajo tus botas. Un sonido distante, apenas perceptible, se mezcló con el susurro del viento, el crujido de ramas secas moviéndose lentamente. Era un murmullo que parecía acompañar tu respiración. Una canción sutil que dibujaba una frontera entre el día que conocías y un misterio que apenas comenzaba a emerger. Continuaste avanzando, con pasos lentos, marcados por la conciencia plena de cada superficie que tocabas. La mezcla entre tus dedos parecía cobrar vida. Se deslizaba húmeda, pero firme, resistiendo la crudeza del invierno y el peso invisible que sentías aumentar. Ajustaste la piedra que tenías en las manos, observando cómo el barro se acomodaba, buscando esa unión casi perfecta que mantuviera intacta toda la estructura. Al mismo tiempo, una vibración leve e imperceptible recorrió el andamio, un estremecimiento mínimo que te hizo tensar los dedos y contener la respiración. Nada se movió a la vista, solo esa sensación penetrante que atravesaba la atmósfera y te recordaba que lo que estabas construyendo era más que una fortaleza física. El frío se colaba por cada abertura de tu ropa, pero también era un aliado que te mantenía alerta. Percibiste el leve roce del viento en la piel del cuello, una caricia fría que al mismo tiempo te anclaba al presente. El olor a tierra mojada y madera quemada, difuso y lejano, continuaba flotando en el aire, mezclándose con la fragancia sutil del barro, creando una atmósfera impregnada de historia y esfuerzo. Por un momento, la luz blanquecina del sol se filtró con más intensidad entre las nubes bajas y encontró su camino hasta tu rostro, un toque tenue y cálido que te permitió un respiro breve, una tregua entre la tensión que habitaba el valle. Sin embargo, esa calma era frágil como el fino velo de neblina que empezaba a disiparse. Entre los silencios del valle, escuchaste un sonido extraño, un crujido seco, seguido por un ruido difuso que se transmitió por la estructura tambaleante del andamio. El latir acelerado de tus nervios se desplegó en una alerta contenida y sutil. Ese pequeño temblor resonó dentro de ti como un aviso, una señal muda que parecía decirte que algo estaba despertando justo más allá del límite visible. La sombra volvió a aparecer, un eco fugaz entre la bruma, un gesto oscuro que pareció transmitir una gravedad ancestral sin necesidad de palabras. Tus pasos se volvieron aún más cautelosos, conscientes del desgaste y la fragilidad que sentías a cada movimiento. Pasaste la mano sobre la superficie áspera de la piedra,
explorando milímetro a milímetro cada grieta, cada imperfección que amenazaba la estabilidad. El barro húmedo cedía bajo tus dedos, y la repetición del gesto servía para calmar el temblor interno del miedo callado que se aferraba a la nuca. El eco del valle te acompañaba, un susurro constante que no solo llenaba el espacio entre las montañas, sino que parecía integrar tu propia respiración a su ritmo pausado. El sol, ahora un poco más alto, dibujaba sombras alargadas y difusas, invitándote a observar con mayor detalle el cuidado casi obsesivo que destinabas a cada piedra. La luz, mezclada con la sombra, ofrecía un juego hipnótico que envolvía la estructura en un aura casi intangible, como si cada bloque fuera una palabra en un lenguaje oculto que solo tú podías descifrar a través del tacto, el silencio y la paciencia. En ese momento sentiste el peso de una responsabilidad que trascendía el simple acto de construir. Era una tarea que contenía la espera y el temor, la certeza precaria y la incertidumbre perpetua. Decidiste firmar ese instante con un último ajuste. Colocaste la piedra con lentitud extrema, dejando que el barro se hundiera firmemente, consolidando la unión. El silencio volvió a envolver el valle, denso y expectante, mientras tu cuerpo, ya cansado, se permitió un respiro lento y profundo. El viento volvió a jugar entre las ramas, silbando con suavidad, y entonces, cuando te giraste para retomar tu camino, viste una vez más esa figura entre la niebla, tan cerca y tan lejana, una sombra que parecía contener la esencia misma del misterio que comenzabas a comprender. Y en ese instante suspendido, el aliento se volvió un hilo delgado que parecía atarte a un destino inevitable, mientras la pregunta se instalaba, clara, en el aire frío y denso. ¿Estabas realmente preparado para dejar que esa sombra te guiara hacia lo desconocido que aguardaba más allá del valle? La bruma se había espesado, mientras tus manos, aún aferradas a la piedra fría y áspera, repetían una y otra vez el movimiento tan conocido. Remover la mezcla húmeda, presionarla, sellar cada grieta. A cada gesto sentías la humedad correr por tus dedos como un río congelado, pero la precisión, que era tu única aliada, el frío helado del aire, se colaba entre las grietas de tu ropa, rozando la piel del cuello y recordándote que la paciencia era un manto imprescindible para resistir. Tu respiración, lenta y controlada, acompañaba el ritmo monótono de los pasos dilatados sobre el andamio. El suelo vibraba apenas bajo tu peso, un leve crujido que parecía sujetar el tiempo como un hilo invisible. Alzaste la vista hacia el valle, donde la niebla jugaba con la luz tenue del amanecer. El horizonte, difuso y desdibujado, parecía susurrar secretos antiguos, relatos de sombras que danzaban justo fuera de tu alcance. No buscabas desvelarlos, solo te limitabas a sentir la presencia que rozaba la periferia de tu conciencia, silenciosa y persistente. Cerca de ti, el frío del barro se mezclaba con el aroma a tierra húmeda y humo distante, una fragancia que flotaba entre el susurro de las hojas secas y el viento que se colaba entre las ramas desnudas. En ese instante, el mundo se reducía al tacto de tus manos, al sonido amortiguado de cada asentamiento de piedra y al pulso acompasado de tu propio cuerpo.
Un escalofrío sutil recorrió tu espalda cuando una sombra difusa emergió entre la neblina, tan liviana como la bruma misma, pero cargada con un peso inaudible para cualquiera que no estuviera en tu lugar. Sujetaste con más fuerza la piedra que sostenías, dejándote invadir por la tensión contenida, el instinto que te recordaba que estabas en el umbral de algo que aún no se revelaba del todo. Pero no había miedo, solo una calma febril, una quietud que exigía tu atención absoluta. Avanzaste con pasos lentos, sintiendo la compostura de cada movimiento, como si el aire mismo se tornara más denso a tu alrededor. La textura áspera del andamio se deslizó por tus dedos mientras buscabas un lugar seguro para apoyarte. La estructura cedió apenas bajo tu peso, un temblor leve que se propagó por tus venas, un aviso silencioso sobre la fragilidad que sostenías. Repetiste una vez más la comprobación de la unión entre las piedras, prestando atención a cada grieta, a cada pequeño detalle que pudiera revelar una imperfección capaz de romper el equilibrio que mantenías con tanto cuidado. La luz se colaba con cautela entre la neblina, dominando la paleta de grises con matices cálidos que apenas rozaban la superficie del castillo. Un débil rayo acarició tu rostro, como una caricia olvidada que suavizaba el constante hervor de la tarea. Tu cuerpo, marcado por el peso acumulado de horas agrietadas por el frío, se permitió ese instante lento para respirar más hondo, cundiendo el aire helado hasta las entrañas de tus pulmones. De pronto, un susurro leve emergió entre el viento. No un sonido particular, sino una vibración sutil que hizo que tus músculos se tensaran, sin que una amenaza concreta pudiera ser detectada. Giraste lentamente el rostro hacia la dirección del susurro, buscando con tus ojos la silueta que tantas veces había cruzado con tu mirada, aquella sombra ligera que parecía habitar entre la niebla. Solo encontraste el vacío frío, el roce imperceptible del viento rozando los árboles que se mecían como espíritus cansados. En ese silencio expectante, tus manos retornaron a la labor interminable del barro y la piedra. El gesto de presionar, retirar y volver a ajustar se transformaba en un ritual sagrado, una plegaria silenciosa para que la muralla resistiera los embates de un mundo que parecía no querer ser domado. La humedad se deslizaba bajo tus dedos. La textura áspera otorgaba un sentido de realidad concreta, en medio de la incertidumbre que se alojaba en el aire. Tus ojos, fijos en el contorno del andamio, captaron un movimiento leve, casi imperceptible, como si la estructura respirara contigo. La lenta oscilación fue un eco silencioso que agitó una vez más la ansiedad contenida, sin romper la calma. El castillo era más que una fortaleza física. Era un testigo, un guardián taciturno que albergaba secretos en su cuerpo pétreo. Mientras el sol se elevaba poco a poco, la luz fue liberando detalles ocultos por la niebla. Aquellas sombras largas y delgadas se extendían por las paredes, resaltando las imperfecciones que tu incansable trabajo buscaba corregir. Tu respiración se sincronizaba con el latido pausado de tu corazón, marcando un compás lento que envolvía cada acción con una solemnidad profunda. Volviste a colocar una piedra, esta vez con una lentitud extrema, dejando que el barro se acomodara como un vínculo íntimo entre los bloques.
La superficie húmeda cedió bajo la presión de tus dedos, pero resistió al mismo tiempo, una alianza silenciosa entre la materia y el esfuerzo. Tus movimientos eran fluidos y meditativos, un eco de la paciencia que te defendía de la fatiga y el desconcierto. Finalmente, giraste para dar unos pasos hacia atrás, contemplando el muro que habías reforzado. La neblina se había disipado con una parsimonia obstinada, dejando al descubierto una silueta apenas visible que emergía en el límite difuso entre la luz y la sombra. Aquella figura en la bruma era imprecisa, pero estaba allí, palpando los límites de la realidad y el misterio. Tus ojos se aferraron a esa forma que parecía contener un mundo entero de preguntas sin responder. Y mientras la sombra parecía volverse una parte inevitable del paisaje, sentiste cómo se cernía sobre ti una sensación arrolladora. La certeza de que el próximo paso requeriría no solo paciencia, sino una renuncia lenta a lo conocido. Y justo cuando el viento se levantaba otra vez, llevando consigo un aroma próximo a la ceniza y al secreto, supiste con una calma tensa y definitiva que la verdad aguardaba más allá del límite visible, aguardando a que te atrevieras a cruzar. La silueta se desvaneció en la bruma, como un suspiro que se fundía con el aire frío del valle. Sentiste el latido palpitante en el fondo de tu pecho, ese tambor sordo que marcaba el ritmo lento de tus manos, frenéticas y al mismo tiempo mesuradas. El muro, esa frontera tangible entre lo que conocías y lo que apenas adivinabas en las sombras, te exigía la misma paciencia con la que el día se desgajaba en tonos pálidos y grises. El tiempo parecía haberse dilatado en esos instantes suspendidos, donde hasta la niebla se contenía en equilibrio precario. Tus dedos se aferraron de nuevo a la piedra fría, moviendo el barro con delicadeza y fuerza contenida. Cada gránulo, cada fibra de tierra húmeda que tocabas, era un enlace contra la fragilidad que se tendía a tu alrededor. La textura rasposa rozaba la piel de tus manos como si quisieras recordar que aquello era lo único sólido en un mundo que ahora oscilaba. La humedad se extendía en capas finas, como una membrana tibia que unía cuerpo y muro en un pacto silencioso, opaco para los demás, pero rotundo para ti. Tus pasos se deslizaron con la lentitud de un ritual, marcando un avance sin prisa, pero lleno de la urgencia silenciosa que el ambiente imponía. La madera del andamio crujía bajo el peso de tu voluntad contenida, un eco amortiguado que parecía replicar la voz lejana del bosque, mientras los árboles ofrecían sus ramas desnudas al viento inquieto. El susurro de las hojas secas, mezclado con el aroma tenue a humo olvidado, colmaba tus pulmones y la piel de tu rostro, erizando los poros con el recuerdo perpetuo del invierno que anudaba el valle. El frío mordía el borde de tu chaqueta, infiltrando cada costura y buscando cada resquicio que la rutina no podía sellar. Te detuviste apenas un instante para inhalar la amalgama de olores: tierra mojada, madera quemada y una fragancia extraña, casi metálica, que parecía surgir del propio muro bajo tus dedos. No podías explicarla, pero esa presencia invisible te abrazaba con una mezcla de amenaza y extraña calma. Levantaste la mirada hacia el horizonte, donde el sol, oculto tras un velo de nubes bajas, pintaba el cielo con trazos cálidos y difusos, como una promesa que se resistía a disiparse del todo. Al volver la vista hacia la estructura, notaste como una grieta tenue recorría el barro reseco,
una línea casi imperceptible, pero suficiente para huéspedes invisibles que parecían acechar tu atención. Deslizaste nuevamente los dedos por ese quebranto, retirando con cuidado el polvo que amenazaba la unión. Repetiste la acción con la precisión de quien sabe que el menor desliz puede causar una caída definitiva. El barro fluyó entre tus manos, húmedo y terroso, perturbado pero obediente, como la arena del tiempo que se escapa mientras intentas retener un instante. La neblina parecía haber vuelto a espesarse, ocultando las formas del valle y otorgando a todo un aire espectral que envolvía cada respiración. La sombra apareció otra vez, no totalmente visible, pero siempre presente, una marca indeleble en el campo de tu visión, que parecía hacer vibrar el aire y el pulso de territorio. El murmullo del viento transportaba esa tensión sutil, multiplicada por el silencio de los martillos, que se habían detenido horas atrás y que ahora se reflejaban en la quietud infinita. El contacto del frío era un recordatorio constante de la fragilidad de tu esfuerzo. La piel de tus dedos se endurecía, fijándose en la aspereza de la piedra, en la humedad temblorosa del barro y en la finura casi imperceptible del polvo que desprendían las grietas. Tu respiración se mantuvo lenta y profunda, un anclaje contra la creciente inquietud que te invadía. Al prolongar el gesto de apretar, retirar y ajustar, podías casi sentir cómo la muralla respondía con una resistencia muda, una aceptación silenciosa a tu tarea insistente. Entonces, un giro lento del cuerpo te llevó a observar el valle a través de la niebla que ondulaba con parsimonia. La luz blanquecina había ganado terreno, filtrándose entre matorrales y el suelo pálido, dando vida a las grietas de la tierra húmeda y a los troncos retorcidos como huesos entre los restos de follaje caído. El aire tenía un matiz diferente, menos cortante, pero más pesado, como si la atmósfera misma comenzara a contener un secreto. Tus pasos al retornar hacia otro punto del muro eran calculados y pesados. La madera respiraba bajo tu peso, y el despertar gradual de sonidos lejanos, un cuervo lejano, alguna rama que se quebraba a lo lejos, se entremezclaba con el susurro insistente del viento. Había un ritmo oculto en ese concierto bajo la niebla, un pulso que acompañaba tus movimientos lentos y meditados. Notaste cómo el barro comenzaba a endurecerse bajo tus dedos, el tacto húmedo poco a poco cediendo a la sequedad de un invierno implacable. Esta evolución lentísima te obligaba a acelerar la cuidadosa coreografía de tus manos, una danza de paciencia y firmeza. Cuando colocaste otra piedra con la meticulosidad que ya era casi instinto, sentiste cómo el frío se leía en el roce de la superficie áspera, una caricia glacial que parecía tatuar recuerdos invisibles en la piel. El peso apaciguado del bloque contra tu palma te acompañó en ese instante de tregua, donde el sol tímido dejó caer un haz de luz como un fulgor frágil sobre la estructura. Por un momento, el frío pareció menos amenazante y el silencio menos opresivo, pero al girar para dar unos pasos atrás, la bruma se compactó un poco más frente a ti, y allí, con un movimiento imperceptible, apareció de nuevo aquella figura, un fragmento nebuloso que arrastraba el misterio de todo lo construido y lo porvenir. Aquella sombra, ni amenazante ni amistosa, parecía esperar una respuesta muda. El contacto invisible
era tan denso como el aire helado que te envolvía. El tiempo se estremeció contigo, el día oscilando entre la quietud y la incertidumbre, y supiste que el siguiente paso no sería solo cuestión de manos firmes, sino de voluntad para atravesar la frontera que esa forma insinuaba, un umbral apenas rozado que aún contenía la promesa de un descubrimiento silencioso y profundo. El valle seguía envuelto en la neblina, esa amiga fiel que acompañaba el lento despertar de un día que parecía cargar con el peso de siglos. Tus manos, aún marcadas por el frío y la aspereza del barro, realizaban los últimos gestos de ese ritual incansable. Cada piedra asentada era más que un bloque frío y duro, era un latido vivo que sellaba no solo la muralla, sino también una resistencia. Ese encuentro no era el fin, sino el cierre de un ciclo. Aprendiste que construir no era solo levantar piedras, sino trazar un puente entre lo visible y lo intangible, un sendero de paciencia, constancia y tal vez de quieta esperanza. Respiraste profundamente, dejando que el aire frío profundizara en tus pulmones, llenándote con esa fragancia terrosa y húmeda, que había sido el aroma constante de tu lucha. El sol, más alto ahora, logró atravesar en mayor medida la neblina, iluminando con nimios destellos el muro reforzado por tus manos. Aquella luz tibia acarició tu rostro, como un gesto de reconocimiento, un abrazo tenuemente cálido en medio del invierno grisáceo. El castillo, esa estructura que parecía respirar y palpitar contigo, permanecía firme. La mezcla aún húmeda del barro abrazaba las piedras con suavidad, soldando una promesa que se extendía más allá de la simple resistencia física. Habías logrado domesticar el tiempo fragmentado en cada grieta, contener el temblor imperceptible del andamio y hacer de la paciencia la más fuerte de las armas. Tus pasos, lentos y conscientes, se alejaron un poco del muro, dejando que la mirada recorriera el valle que ahora parecía menos inhóspito. La niebla cedía lugar a un horizonte que se desperezaba con tonos difusos, revelando ramas, hierra y sombras alargadas que se estiraban como dedos sobre la superficie fría. Un susurro lejano del viento mezclaba sonidos y aromas, madera quemada despedida, tierra húmeda renovada, hojas secas que susurraban el final de un capítulo. El silencio ya no pesaba, había cambiado, transformándose en una calma profunda que invitaba a la reflexión y a dejar atrás la tensión contenida en tantos gestos. La sombra ya no necesitaba ser temida ni buscada. Su presencia sutil se había integrado al paisaje, como un secreto guardado en el alma del valle y del castillo. Miraste una última vez la unión casi perfecta que había sellado. El contacto de la piedra, áspero y frío, se convirtió en un recuerdo tangible de la dedicación y el cuidado, un punto de apoyo firme en medio de la incertidumbre que había marcado cada día. La mezcla, ahora un poco más seca, adquiría la textura de la memoria que resiste la erosión del tiempo, un testamento silente de la perseverancia. El murmullo del viento se volvió un canto tenue que arroparía las horas venideras. Las ramas se mecían suavemente y la luz más generosa bañaba cada rincón del valle con una ternura casi maternal. El aire se había vuelto menos cortante, invitando a abandonar la alerta constante y a respirar con más libertad. Con un último suspiro, cerraste suavemente los ojos, dejando que esa quietud te envolviera. El aliento frío se ralentizó.
El ritmo de tu corazón encontró un pulso acompasado y calmo, como el latido tranquilo del valle que añadió su voz al coro silencioso del amanecer. En esa pausa, entendiste que la historia que construiste ya no dependía solo de tus manos. Ahora formaba parte de la tierra, de la bruma, el aire frío que acariciaba el rostro. El día seguía su curso, lento, inevitable, y tú finalmente descansabas. La noche cercana no traería sobresaltos, sino un sueño profundo y sereno, ese que nace de la certeza que todo lo que debe ser sostenido, lo está. El castillo, silencioso pero vivo, continuaría su vigilia eterna, guardando los secretos que tú ayudaste a preservar. Y cuando tus párpados se cerraran completamente, la mente se deslizaba entonces a un lugar donde el frío, la piedra y la mezcla húmeda se convertían en un abrazo cálido, una promesa cumplida. Con la última mirada hacia el horizonte teñido por la luz blanquecina del sol, cerraste el ciclo. Habías encontrado, en la unión áspera de las piedras y en la quietud implacable del valle, la paz que buscabas sin saber. Y así, mientras el mundo seguía girando, el susurro del barro y la sombra entre la neblina se transformaron en un eco sereno, un cuento que podría susurrarse en la noche, dulce y eterno, para calmar la mente y acunar el alma. El silencio bajó su peso, esta vez como un manto acogedor y tibio. El castillo ya no era solo piedra, era paz.